Lub coom puag los ib ntsuj plig rau ntawm na, koj los mus tshuav peb ua neeg nyob, peb nyob kom nyob deb dawb tus huv, tsis muaj txhiab xeeb txhiab lam. Cuaj tus vij yim tus swv, cuaj tus vij dab yim npog koj npog quas mus rau mab teb suav chaw, quas mus rau hnub coog lig kawg. Koj cov mus ua neej kom muaj neej dawb, cov mus ua dab kom ua dab zoo. Kuv hais no rau koj, koj mus txij hnub no yav tod peb cuaj ib roog, peb xeem Yaj cuab Yaj tib si no, peb kom nyob deb dawb tus huv, kom tsis muaj txhiab xeeb txhiab lam, tsis muaj plaub muaj ntug lawm. Kom peb tsis zoo li koj lawm. Peb ces luag tias zeb tsis tawg paj tsuas tsis txiv, av tsis ciaj tshauv ces peb tsis lawv koj qab hais no na. Ua no thiab yog, nej cov niam txiv los zam txim pub thiab, yog Vam Kaus no kuj yog kuv txheeb tsa yom, ib tug huam naib keb kiaj thiab, tam no yog tau xis lawm, cov khab naib keb kiaj kuj tau sau ib daim npe xoob xa mus hauj lwm saum kom tau ua laj ua kam thiab li ntawd na, muaj li cas los cov khab naib keb kiaj los phaj nraim xoob no tau mus yom. Kuv phaj nraim. Peb ib yam li yav tag los peb kuj ua hauj lwm ua ke tab sis hnub no koj kuj tau tso peb sawv daws tseg koj ncaim peb mus yom, peb ua ib daim npe no xoob no rau koj kom koj mus ua hauj lwm kom tshiab kom yav no lawm tod kom koj txhob los ua vij ua swv rau peb na, kom koj mus ua hauj lwm qhov chaw tshiab kom ua kom tau zoo na. Koj txhob rov qab los ua vij ua swv li yav tas los, los ua plaub ua ntug nrog peb hais plaub ntug li yav tag los na, kom koj mus kom tsuas muaj mus zoo xwb na. Ces kuv phaj nraim ntawv rau sawv daws mloog na. ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ສັນຕິພາບ ເອກະລາດ ປະຊາທິປະໄຕ ເອກະພາບ ວັດທະນະທຳ ວຽນ ນາງສົ້ງ ໃບນາງສົ້ງ ຄະນະ ຂ້າພະເຈົ້າເປັນ Tus tij laug no tsho daj no lub hnab dub dub nws tuav no yog tij laug Vam Kaus lub hnab los ua hauj lwm ua ke. Tam sim no yij Vam Kaus yuav tag lub neej txoj sia mus lawm tsis rov qab los. Hnub no thiaj tau ua npais nam xoj raws li khab nab kuaj kiaj thiab lub hnab es ua hauj lwm tau muab los rau qhov no. Yuav xa koj hnab ntaub hnab ntawv muab rau koj, npais nam xoj muab rau koj tag koj yuav coj mus ua tus coj tshiab lawm yav tom ntej, mus nyob rau lub ntuj tshiab mus ua tus coj tus pug, coj kwv coj tij coj neej coj tsav lawm lub ntuj tshiab lawm, txhob los ua xaiv ua lus rau peb lawm, peb xa koj muaj ntaub muaj ntawv zees lawm na, koj mus kom coj nom coj tswv coj kwv coj tij lawm lub ntuj tshiab los kom luag tsuas muaj huab vam koj lawm yav tom ntej xwb na kwv Vam Kaus lawm. Cov niam cov txiv cov tub thib coj dab coj ua lawv tau hais lus nyiaj lus kub rau yawm yij kom mus rau lub ntuj thoob tsheej kom tsuas ntsib txoj kev qab nyuag los xaus li no. Tam sim no tab tom npoo av li no na. Tua nyuj tua twm, qee plig, ua npas xis khib tes xwb na. Ib rab xuab nrog sab tim no. Xuab pawv koj hos. Ntawd ces ib tsam hnyav ces tej txav no. Ib sim yawm yij yawm dab kwv tij neej tsa ces tas li no na. Tas li no mog.